Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Millet telekanalınıñ efirinde Haberler afta informatsion programması diqqatıñızğa avale etile. Studiyada men, Fadime Seytmamut çalışam. Bu aftanıñ eñ müim haberlerini bizim yayınımızda tekrar köre bilesiñiz. Bugün programmamızda. Qırımnıñ baş Cuma caminiñ qurucılığı ne vaqıt bitip, qaçıncı sene açılacaq? Qarılğaçlar yuvası adlı mimarlıq abidesi 30 fayızğa restavratsiya etildi. Bu afta Tacikistannıñ halq artisti, efsaneviy oyuncı vatandaşımız Remziye Bakkal öz doğğan kününi qayd etti. Alupkada Qırımda nam qazanğan ressam Zarema Trasinovanıñ şahsiy sergisi açıldı. Aqmescitte büyük kontsertnen Qırım devlet filarmoniyasınıñ 80 yıllığı qayd etildi. Bu ve diger haberlerni bizim yayınımızda seyir etiñiz. Qırımda Cuma caminiñ qurucılığı 80 fayızğa azır. Bugünki künde dört minare tiklenildi, er biriniñ yüksekligi 50 metrni teşkil ete. Mında tek balkonlarnı yapmaq qaldı. Qurucılıq ne vaqıt bitecek ve diniy merkezni qaçıncı sene açılacaqları aqqında Muhammed Zekeryayev bile. Qırımnıñ esas Cuma camisinde teftiş keçe, akimiyet vekilleri obyektni baqalar. Уже стяжка залита, специально защищаем. Теплый пол, все готово. Все, которые грубо работали, уже закончили. Все коммуникации закончены. Осталось все монтаж. Caminiñ içki bezetilüvinde mermer taş qullanıla. Bu işler yekünlengen soñ mütehassıslar boya işlerine keçecek. Коммуникационные системы сделаны все на 90%, остались пусконаладочные работы, подключение автоматики. Bugünki künde akimiyet organları tehnikiy suallernen oğraşalar, bu ağlar keçirilüvi ve elektrik hattılar çıqaruvı. Вопросы касательно качества выполненных работ вот, со стороны технадзора, ну, никаких нареканий не вызывает. Заказчик Муфтият доволен. Могу сказать, что объект однозначно будет сдан в 2020 году. İşçiler azbarnı da abadanlaştırıp başladılar. Şimdi qaldırım taşı yerleştirile. Qurulğan cami Qırım musulmanları içün eñ büyük kult obyekti olacaq. Мы должны закончить этот объект к установленной дате. И что для этого необходимо? Я думаю, вот, более детально, более регулярно проведение планерок, более детальное проведение совещаний по данному вопросу. В конце концов, изыскать необходимый ресурс финансовый, чтобы это закончить. Потому что эта мечеть имеет определенно очень большое влияние на будущую судьбу Крыма в целом, я так полагаю. Endi belli olğanına köre, Cuma cami açılğan künü bu kirişten keçken birinci sayğılı musafirler Rusiye prezidenti Vladimir Putin ve Türkiye prezidenti Recep Tayyip Erdoğan olacaqlar. Fatime Seydametova, Muhammed Zekiryayev, Vitaliy Golubev, Millet içün. Kezlevde sport sarayınıñ rekonstruktsiyası tolu şekilde devam etmekte. Tış hızmetçileri kelecek sene sportiv kompleksni regional ve umumrusiye yarışlarını qabul etip başlaycağı aqqında söz bereler. Federal maqsatlı programma boyunca qurulğan obyektteki işler ketişatına bizim mühbirlerimiz qıymet kesti. Mühlislerniñ alğışları yerine perforatorlarnıñ sesi, sportiv meydanı bir qaç senege qurucılıq yerine çevirildi. Kezlevdeki sport sarayında endi üç yıldan berli miqyaslı rekonstruktsiya keçe. Onıñ maqsadı, cumhuriy ve bütün Rusiye yarışları içün beden terbiye sağlamlaştıruv kompleksini yaratmaqtır. İşler Rusiye Federatsiyasında Beden terbiyesi ve sport inkişafı adlı federal maqsatlı programma boyunca alıp barıla. Bu maqsatlarğa 600 milliondan ziyade ruble ayırıldı. Olğan binanıñ miqyaslı rekonstruktsiyası. Yarıdan çoq iş becerildi. Obyektte endi binanıñ bezetilüvinen oğraşalar ve içki müendislik ağlarını yerleştireler. Здесь выполнены бетонные подготовительные работы, и подрядчик дня через два, через три приступает к устройству витражей. Obyektte zemaneviy urba deñiştirme odaları, duş kabinaları ve idmancılarnıñ kabinetleri olacaq. Ealiniñ mobil olmağan qısmı içün de şarait yaratıluvı nazarda tutula. Bu ise yañı korpus, bu yerde trenajör zalı ve oyun sport çeşitleri içün zal olacaq. Onıñ meydanlığı 30-ğa 50 metrlik teşkil etecek. Beden terbiye sağlamlaştıruv kompleksi eki qatlı olacaq. Birinci qatta 300 yerlik tribunaları olğan sportzal peyda olacaq. Ekincisinde ise gruppa şekilinde keçirilgen dersler içün zallar yerleştirilecek. Yaqın vaqıtta maden konstruktsiyalar montaj etilip başlanacaq. Предстоит еще много сделать. Не закончены бетонные работы, ведутся каменные работы. Еще не, надо выполнить будет полный комплекс отделочных работ. Rekonstruktsiya ketişatını profil vezirlikler közeteler. Grafik boyunca obyektni işler kelecek seneniñ soñunda yekünlenecek. Safiye Şukurova, Ruslan Minayev, Eldar Zaitov, Millet içün. Mimarlıq abidesi, Qarılğaçlar yuvası 30 fayızğa restavratsiya etildi. Qurucılıq işlerine devlet bücetinden qararnen 80 million ruble ayırıldı. Obyektte bizim mühbirimiz Muhammed Zekiryayev bulundı. 120 dane svaya, 90 tonnağa yaqın tsement ve 50 tonna armatura. Bu qadar qurucılıq malzemesini mimarlıq ve tarih abidesi sayılğan Qarılğaçlar yuvasındaki esas plitanıñ pekitilüvine işlettiler. Bu çare kermenni yıqıluvdan qurtarmaq içün baqıldı. Ondan ziyade qurucı taş qalavını ğayrıdan tikleyler, aralıqlarnı mahsus ırıntınen tolduralar. Bu restavratsiyanıñ qısmıdır. В дальнейшем мы будем укреплять стены здания, то есть мы будем наносить штукатурный слой, уже непосредственно реставрационные работы. Вот. Будем, значит, расшивать трещины, будем эти трещины укреплять тоже усиливающими материалами, те шовными материалами, которые также себя зарекомендовали. Ну и в дальнейшем будем приводить в порядок, наводить чистоту, делать отделочные работы. Deñiz tarafından 30 metr yükseklikte alpinist-restavrator İvan Voronovskiy çalışa. O, Çeboksarı şeerinden keldi. Şimdi mahsus demir fırçınen divarlarnı temizley. Если не получать удовольствие от работы, то работать не получится. Здесь как раз вот работа, вот море. Висишь над морем, это же здорово. А вот расскажите о самом вот снаряжении, какое оно у вас? Прочное? Вы как бы можете понадеяться на него? Ну, каждую веревку выдерживает где-то 33,5 тонны на разрыв. Все снаряжение довольно-таки серьезное и надежное. Вы не смотрите, что оно грязное, оно потому что в работе. Qazağa qarşı işler federal programma çerçivesinde becerile. Umumen restavratsiyağa 80 million ruble ayırıldı. Deñiz seviyesinden 40 metr tepede tamam böyle yükseklikte Avrora qayasında yermay sanayıcısı Pavel Ştengel 100 yıl evelsi qale qurğan edi. Böyle etip o öz arzusını yerine ketirgen edi. Тяжело бурить алмазом. Тяжело, потому что очень многие точки обсыпные, очень многие точки именно чистой скалы, чистого бетона. Это, ну, как бы, с точки зрения бурения, это самый тяжелый грунт. Restavratsiyanıñ eñ qıyın qısmı bu balkonlarnıñ ğayrıdan tiklenilüvidir. Olarnı 2013 senesi qapatqan ediler. Здесь видим, что плита, которую это необходимо, значит, усилять, вот, она сейчас имеет очень такую структуру, вот старая плита, вот она уже вся выветрилась, вот есть вон раковины такие вот это, ну, в аварийном состоянии. Необходимо ее будет нам, значит, укреплять. Qarılğaçlar yuvası öz tarihiy körünişini saqlaycaq, deyler. Tamir işlerini kelecek sene yekünlemege planlaştıralar ve federal emiyet taşığan medeniy miras obyekti musafirler içün kene de açılacaq. Naciye Isayeva, Muhammed Zekiryayev, Ramazan Alivapov, Millet içün. Qırımda çoq kvartiralı evlerde energosemereli kapital tamiratınıñ programması amelge keçirile. Çareler kompleksi evniñ energoresurslarını eñ büyük semereliknen qullanmağa imkân bere. Bu mevzunıñ devamı bizim levhamızda. Sıcaqta yaşap artqaç para tölemek idare etilgen sıcaq teminlenüv sistemasını Gaspra qasabasında çoq kvartiralı evde çalıştırmağa azırlanalar. Böyle üç yürüşli klapan evge kerekken qadar sıcaqnı keçire. Все, что излишнее, этот клапан перепускает назад и возвращает в теплосеть. Tış hızmetçileriniñ esaplarına köre, iqtisadiyat 30 faizni teşkil etecek. Bu kontrolör ise bütün sistemanı idare ete. Buña azbarda yerleşken ava datçigi yardım ete. Сегодня 5 градусов, ну сейчас уже 10. 10 это где-то должна быть температура порядка 45-50. Вот сейчас, если бы оно работало, мы увидели, бы тут было градусов 58. 58 градусов уже можно отправлять назад в теплосеть. İdare etilgen sıcaqnen teminlenüv bu energoeffektiv kapital tamir programmasınıñ üstünliklerinden biridir. Мы сделали гидроизоляцию швов вот вокруг дома все. Еще будет умный свет в подъезде. И окна мы заменили. То есть тепло в подъезде, в подвале. Yaltada çoq kvartiralı evniñ sakinleri energoeffektiv kapital tamir boyunca programmada iştirak etmek içün vesiqalarnı yaqında tapşırdılar. Toplanğan paralarnı saqlı tutmaq içün mahsus esap yarattılar. Beraberlikte suv ağını ve sıcaq temin etüv sistemasını deñiştirmege isteyler. Сейчас мы планируем, я уже вчера подала этот, платежку на ремонт всех. Замену всех окон в подъездах, у нас пять подъездов, и замену вот этих, этих дверей, и там у нас еще четвертый, э, четвертый подъезд с той стороны. Вот это вот у нас будет составлять где-то, это уже с капитального ремонта пойдет, где-то 200, 200 тысяч. Devlet programmasına binaen sakinler özleri qoşqan paralarnıñ bir qısmını devlet bücetinden qaytara bileler. Сумма, которую они сэкономят, до 80% от всех затрат, они, э, им вернутся на их спецсчет. И получается, что на основную сумму, где-то это будет около 400 тысяч рублей, они смогут в следующем году провести еще работы по улучшению своего дома. Devlet programmasında iştirak etmek içün bildirüvlerni profil vezirlikler qabul ete. Yalta şeer okrugı boyunca energoeffektiv kapital tamir programmasında da 14 ev iştirak etecek. Fatime Seydametova, Ruslan Minayev, Rafael Vahidov, Millet içün. Bu afta Tacikistannıñ halq artisti, Qırım Cumhuriyeti Devlet mukâfatınıñ laureatı, halq folklorınıñ mütehassısı Remziye Bakal öz doğğan kününi qayd etti. Qırımtatar horeografiyasınıñ efsanesi 93 yaşını toldurdı. 70 yıllıq ömürini o sanatqa bağışladı. Oyunnen adım basqan istidatlı qadın aqqında Naciye İsayevanıñ levhası. Tacikistannıñ halq artisti, Qırım devlet mukâfatınıñ laureatı, Haytarma oyun ve yır ansambliniñ bediy reberi Remziye Bakalnıñ adı tek Qırımda degil de, onıñ sıñırlarından tış yerlerde de belli. Oyun ustası özüniñ 93 yıllığını qayd ete, 70 yıllıq ömrüni Remziye hanım sanatqa bağışladı. Искусство облагораживает, дает культуру человеку, красоту жизни дает. Вы понимаете, тот человек, который на сцену выходит, редко бывает нехорошим. Все они мягкие, а все они воспитанные, потому что это искусство воспитывает внутри духовное человека. А духовность отдается человеку, что он поневоле с человеком общается в хорошем тоне, хорошо разговаривает. Это очень важно. Remziye Bakal adiy oyuncıdan baş baletmeysterge qadar icadiy yol keçti. Bu yolda qırımtatar oyunı er daim baş rol yerinde bulundı. Onıñ tekrarlanmaz istidatı babasından, meşur Üsein Bakaldan miras qaldı. Tamam onıñ sanalaştıruvında Remziye hanım özüniñ birinci oyunını icra etti. Tsıgan süitasında nazik qız er kişi rolüni oynadı. И первый танец мой это был еврейский, и я помню, я его танцевала, партнерша была, Дора называли ее, она еврейка была. Я мальчик была, она была... Мы когда танцевали, такие овации были, видимо, хорошо танцевала. Я темпераментная. Вот первый танец у меня это был. Ну, а потом, понимаете, перешла на крымско-татарские танцы. Remziye hanım Aqmescit balet studiyasınıñ mezunı. Sürgünlik devrini o Tacikistanda keçirdi. Anda babasınen beraberlikte teatrde çalıştı. Sanatqa qoşqan issesi içün Remziye hanım Tacikistanda nam qazanğan artist unvanına nail oldı. Yıllar keçken soñ halq artisti namını qazandı. 1975 seneden başlap teatrde çalışmaqnen beraber Haytarma adlı qırımtatar ansambli içün oyun programmalarını yaratıp başladı. Bir sıra icatkâr artistlerni terbiyeledi. Bu 12 halq Tacikistan artisti, bundan da ğayrı, Qırım ve Ukrainada nam qazanğan qırqtan ziyade artist oldı. Munir Ablayev, Cemile Osmanova, Zarema Settarova, Münevver Müsledinova, увидела этих молодых красивых девочек. Мне они так понравились, почему-то я захотела с ними поработать, какой-нибудь танец им оставить на память. И тут же подошла к Аким Джемилеву, а он говорит, Ремзи apte, у нас нет финансов, мы вам не сможем оплатить. Ну, я говорю, что же, тогда буду бесплатно работать. Ну, как хотите, пожалуйста. И я так и сделала. Sekseninci senelerniñ soñunda Remziye Bakal Vatanğa avdet oldı, Qırım ansambli ve Qırımtatar teatri içün oyunlar qoydı. Onıñ reberliginde kollektivlerniñ oyun repertuarları kenişlendi, ansambller defalarca çetel yol aldılar ve bütün dünyanı qırımtatarlarnıñ medeniyetinen tanış etti. Soñra baletmeyster Haytarma adlı oyun ve yır ansambliniñ bediy reberi oldı. Bu vazifeni o 80 yaşınace eda etti. В общей сложности я там в Хайтарме больше 30 лет с ними связана. Это мои дети, это моя жизнь Хайтарма, это мое родное. Не только, это все то, что есть для народа, это Хайтарма, деточка. Я вот так говорю. Zengin horeografik mirastan ğayrı onıñ edebiy asabalığı da büyük. O S tantsem po jizni adlı kitabınıñ müellifi oldı. Neşirde oyun sanatı ögretilüviniñ inceliklerini aydınlattı, bundan da ğayrı efsaneviy Haytarma ansambliniñ tarihı aqqında yazdı. Она тоже моя ученица, она со мной работала в театре. Это я поставила свадьбу, и она была у меня невеста. Remziye hanım üç balanıñ anası, sekiz torunnıñ qartanası ve on üç torundan torunnıñ qart bitası. O, ğayret ile tolu ve qırımtatar medeniyeti ve sanatı ğayrıdan tiklenilüvi saasında öz işini devam ete. Naciye İsayeva, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Alupkada Qırımda nam qazanğan ressam Zarema Trasinovanıñ şahsiy sergisi açıldı. Bu tedbir nege bağışlandı? Ustanıñ nasıl işleri ekspozitsiyağa kirsetildi? Zarema hanım olarnı nasıl tehnikada yarattı? Bularnı episini mühbirimiz Elmaz Ablakimova bile. Sergi zalında Zarema hanımnıñ yaqınları, tuvğanları ve mühlisleri müellifni sabırsızlıqnen bekleyler. Mana yubilâr da çıqa, onı güldesteler ve sıcaq tileklernen qarşılaylar. Zdоровья, успехов вам, интересных проектов вам, всего самого-самого лучшего. Зарема ханум вдохновляет всю молодежь для познания искусства, для познания что-то, чего-то нового, вдохновляет на творческих людей на новые работы. Гордимся тем, что среди крымско-татарского народа есть такой герой нашего времени, как Зарима Ханум Трасинова. İnce, nazik, amma bunen birge emin sızıqlar. Zarema Trasinova kitap illüstratsiyası ve grafika saalarınıñ ustasıdır. Bugün onıñ eserleri Özbekistan, Rusiye, Ukraina, Türkiye ve Amerika Qoşma Ştatlarınıñ şahsiy toplamlarında taqdim etilgen. Onıñ icadını Qırımda da yahşı bileler ve seveler. Зарему Трасинову я с 90-х годов знаю. Мы с ее мужем Алимом Усеиновым в 1993 году работали над первой постоянно действующей экспозицией музея Амет-Хана Султана. Судьба связала меня с этой семьей, и мы встречались, часто обсуждали по поводу этой экспозиции, как она должна выглядеть, что должно быть. И поэтому я давно мечтала о том, чтобы картины Заремы Трасиновой попали сюда, в Алупку. Arzu amelge keçirildi. 40 resim bu ressamnıñ elinen yaratılğan eserleriniñ küçük bir qısmıdır. Olarnıñ arasında romantik kompozitsiyalar da bar, olarnı ressam Aşıq Umerge bağışladı. Bunen bir sırada portret, natürmort ve peyzaj eserleri bar. И она экспозиция получилась довольно такая емкая. Она представляет примерно все, все ну, грани, можно сказать, всего то, что творчество моего, жизнь моего народа, она была для меня как бы, ну, путеводной звездой по всей моей жизни. Для меня неотрывно, неразрывно я связана всей своей сутью именно со своим народом. Şimdi Zarema hanım yubiley sergige azırlana. Onı qışta açmağa niyeti bar. Ressamnıñ 80 yıllığına bağışlanğan Amet-Han Sultan müzeyindeki sergini ise kelecek seneniñ fevral 23 künündece körmege mümkün olacaq. Elmaz Ablakimova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Qırım Devlet filarmoniyasınıñ 80 yıllığı büyük kontsertnen qayd etildi. Bir sanada 300-den ziyade artist çıqışta bulundı. Yubiley aqşamında simfonik orkestriniñ icrasında klassik ve milliy muzıka yañğıradı. Yarımadamıznıñ eñ yahşı yırcıları öz ustalığını, oyuncıları ise qırımtatar haytarmamıznıñ dülberligini numayış ettiler. Tantanalı kontsertte Fatime Seydametova da bulundı. Arzı Mecidova sanağa çıqmazdan evel sevimli eserlerinden biri olğan Jorj Bizeniñ operasından Karmen partiyasını icra ete. Много вокалистов, которые исполняют эти роли мировые, мирового уровня, но я их чувствую по-своему. И для меня в любое время суток вы меня разбудите, я вам их исполню. Arzı hanım sanada 20 yıldan berli bütün dünyada gastrollernen çıqışta bulundı. Soñki üç yıl devamında Qırım filarmoniyasında çalışa. Yırcı acayip sesniñ saibi olğanınıñ sırı pek sade. Сон. Секрет сильного и крепкого голоса. Отдых, голосовой покой, сон восьмичасовой. Ну и стараться не грызть семечек. Bu ise kontrabas. Simfonik orkestriniñ esas muzıkal aleti. Конец как бы оркестра заканчивается или начинается на контрабасе и заканчивается на нем. Потому что в партитуре он пишется самой последней строчки. Дальше уже больше нет других инструментов. Tair Qaraqaş öz işiniñ ustasıdır. Kontrabasnen 45 yıldan berli ayırılmay. Filarmoniyada 15 yıl devamında çalışa. Onsız iç bir kontsert keçmey. Я играю и здесь, и там, и где, где возможно, где позовут, там. Qırım. Qırım devlet filarmoniyası öz qapılarını 80 yıl evelsi açqan edi. Bu yıllar devamında o tek cenk devirinde üç yılğa qapatılğan edi. Yarımadamız tarihınıñ ağır künlerinden soñ icadiy taqım kene de toplandı ve öz işini devam ettirdi. Klavdiya Şuljenko, Müslim Magomayev, Yuriy Gulâyev, Yuriy Bogatikov, v obşem, vse mastera stsenı, vse metrı, oni byli v Krımu. O zamandan başlap bugünki küngece filarmoniyanıñ repertuarı keñleşe. Sanada Qırımda nam qazanğan artistler eñ belli eserlerni icra eteler. Kak u nas govorit rukovoditelь kamernogo orkestra, mı mojım ot Ştrausa ot do Şopena, ot Baha do rok-n-rola. To est mı mojım vsö. Bugün filarmoniya, klassik muzıkasınıñ hazinesi ve milliy medeniyet inkişafınıñ merkezidir. Onıñ artistleri sanada parlaq çıqışlarından ğayrı, meraqlı leyhalarnı yaratalar. Artistler hayriye kontsertlerde iştirak eteler. Festivaller çerçivesinde professionallarnen beraber bir sanada kiçik balaçıqlar çıqışta buluna. Mermer qobasında berilgen kontsertlerni dünyanıñ doquzıncı mücizesi dep adlaylar. 2017 senesinden filarmoniyada klipler çıqarıp başladılar. Edem Nalbandovnıñ Maşalla adlı yırı bularnıñ birincisi oldı. Klipte qırımtatarlarnıñ parlaq medeniyeti numayış etile. Kezlev şeerinde çekimler eki kün devam etti. Самое главное, конечно, это процесс подготовки, потому что, вот, как говорится, вначале нужно представить полностью клип, а уже после этого начинать снимать. Поэтому самое важное, это, конечно, было придумать, где мы будем снимать, как, каким образом. И хотели показать вот эти вот улицы, да, маршруты туристические. Ну и, ну, конечно же, сделать его динамичным и интересным для зрителя. Yubiley aqşamında Haytarma ansambli Yepecan haytarması adlı vokal-horeografik sanalıştırmasını kösterdi. Artistlerniñ er bir çıqışı seyircilerniñ büyük alğışlarınen yekünlendi. Filarmoniyada beş yüzden ziyade adam çalışa, sekiz muzıkal kollektiv. Bu simfonik ve kamera orkestrleri, kamera horı, yır teatrı, Tavriçeskiy blagovest adlı vokal-horeografik ansambli, em de Haytarma ve Qırım adlı qırımtatar ansamblleridir. Yubiley sanasında Qırım devlet filarmoniyasınıñ üç yüzden ziyade artisti çıqışta bulundı. Kelecekte bu filarmoniya belli estrada yırcısı, SSSR halq artistiniñ adını taşıycaq. Muzıkal merkezniñ reberligi endi Yuriy Bogatikovnıñ adı berilmesi içün ariza yazdı. Fatime Seydametova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Qırım paytahtında bedeniy imkânları sıñırlı olğan balalar içün yarış keçirildi. Bütün yarımadamızdan toplanğan iştirakçiler yalda ve yengil atletika boyunca küçlerini sınadılar. Yaş sportçularnıñ muvafaqiyetleri aqqında bizim levhamızda. Akem sızğırğanınen sportçılar yaldap başlaylar. Hususiyetli şekilde inkişaf etken balalar içün 25 metrlik mesafe berile. Böyle etip V dobrıy ças adlı festival başlana. Yarışlarda sekiz yaştan on beş yaşınace balalar iştirak ete. Olar yarımadamıznıñ çeşit regionlarından keldiler. Darya İstomina içün bu birinci yarış. O yaldavnen eki aydan berli oğraşa. Bu koordinatsiya seviyesiniñ yükseltilüvi içün kerek. On bir yaşlı qızçıqnıñ baş miyi zarar körgen. Srazu u menya ne poluçalось. Ya probovala, probovala, ne sdavalas. Kak moy trener govorit, sdavatsya nelzâ. Balalar tek suvda degil de, quru yerde de yarışalar. Yengil atletika Valeriy Yavrutskiyniñ sevimli sport çeşitidir. O, mahsus internat mektebinden keldi. Horoşiy vid sporta, begat, prıgat. Nu, a tak vse normalno, nu, mı süda ожидали priyehat, u nas vse poluçilos, i vot, priyehali i staraemsya vıigrat komandoy. Birinci cumhuriy festivalde 50 adam toplandı. Tedbirniñ teşkilâtçısı saqat balaları olğan ana-babalarnıñ topluğı. Мы уже с пятнадцатого года занимаемся работой по социализации детей с инвалидностью и понимаем, что без спорта это не совсем полноценная работа, не совсем полный охват детей. Hususiyetli şekilde inkişaf etken balalarnıñ sağlığına tamam sport yardım ete. Ya думаю, что все вместе мы сделаем и выполним ту неповтори, ту задачу, которая перед нами сегодня стоит. Это обеспечение при разных возможностях равные права всех наших граждан. Это очень важно. Episi iştirakçiler mesafelerni muvafaqiyet ile yeñdiler. Teşkilâtçılar bu. Bu yarışnı er yıl keçirmege niyet eteler. Safiye Şukurova, Diana Bekmambetova, Asan Zivadinov, Millet içün. Bunen yayınımız soñuna yetti. Men sizge raatlıq künleriñizni qoranta azalarıñıznen sıcaq müitte keçirmege tileyim. Efirde körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.